saluton al ĉiuj, jen via via Dio. Hodiaŭ mi iras al la Esperanto-domo kaj ĉifoje denove mi instruos Esperanton, sed mi decidis ke mi volas porti fiĝian ĉemizon simple pro tio ke lastatempe Kaja komencis porti fiĝiajn ĉemizojn. Kaj se vi memoras, se vi estas longdaŭra spektanto de mia kanalo, vi scias ke por la unuaj 300 filmoj mi ĉiam portis fiĝian ĉemizon kaj unu tage mi decidis hazarde ke mi ne plu faros tion. Sed poste Kaja komencis porti fiĝiajn ĉemizojn. Do mi opinias ke estas granda komploto kontraŭ mi. Do mi nun estas en la mezo de la klaso kaj salutu mian kameraon. Faru. Saluto. Bone. Kaj jen tio kion mi nun instruas. Manĝanta fiŝo. Mangiata Kaja. Do Kaja ankoraŭ ne spektis mian plej lastan plej furoran filmon pri la testudo kaj ties nova nomo. Do Kaja, ĉu vi havas opinion pri... Oh, fek, estas... Unu momenton, vi ne volas vidi tion, vi ne volas... Ok, mi povas levi la kameraon denove. Do... Se vi preferas vidi min, ĉu ne? Mi simple volas montri ĉi tion por la anglaj esperantistoj, kiuj eble neniam bone komprenis la konceptojn de ĉi tio. Do, jene. Saluton, do Troy havas kajeron ĉi tie, ene de kiu troviĝas belegaj desegnoj de diversa... Eble ne belaj. Ah, pli bone. Sed, kiu estas ĉi tiu? Ah, ok, bone. Do, ĝi evidente estas multe pli vireca ol mi. Kaj serpento, kiu kompreneble ne manĝis hodiaŭ. Birdo, kiu estos manĝata de la serpento. Ĉu tio estas videoluda aŭtomato aŭ io tia? Mi ne scias. Hej, kie estas la aliaj? Estas nova kajero. Ege, bone. Do, Kaja, diru denove kion vi trovis. Yes, mi hazarde trovis. Mi ŝatas ke vi havas manekenon. Ne la manekenon, sed ŝi simple venaĉas tiufoje, mi ne povas forigi ĝin. Sed la libro ege bela. Vidus tion. Vi povas lerni pri ludkartoj, ludludoj kaj tiu. Ĉu vi povas simple doni al mi, ĉar estas tiel malfacile senĉese... Vi ne sufiĉe belas, pardonu min. Do, Esperanto por infanaĉoj. Ni nun estas je la fino de la leciono mem, kaj nun ni simple intermiks... Unu momenton. Ah, saluton! Envenu. Do, kiel vi povas vidi, la esperantistoj nun komencas abundi en la domo. Ah, saluton. Ankoraŭ. Ah, estas ŝi. La ĉina lingvo estas ŝi. Ŝi. Ĝi estas la plej varma, ĉu ne? Odoraĉa! Kiel? Come in. Profesoro, yes. Ĉesu. Se vi volas ricevi la plej altan gradon, vi devas sukcesi en la sekso. Ĉesu. Seksperanto. Vi sekrete havas tion. Seksperanto. Edzino, ne spektu ĉi tion. Edzo. Ŝi spektos ĝin. Mi montros ĝin al ŝi. Ĝi. Do, jen la plano. Okay, ĉu vi estas preta? Do, vi rompu la biskviton. Rompu? Jep, vi rompu ĝin. Kaj tiam mi prenas ĝian ĉemizon. Jep, mi prenu ĝian ĉemizon. Kaj vi metu en la ĉemizon. Ĉu bone? Bona plano. Bone, mi iros unue. Okay, vi iros unue. Tri, du, unu. Kompreneble, do. Ai, Kaja, ne forgesu pri via biskvitaro. Purigu ĝin.
purigu. Kiel formico mi porigos diligente la esperanto nomo. Rigardu al ĉi tio, la YouTube-istaro ĉi tie abundas. Estas mi, estas ĝi, kaj estas ĝi, kaj eĉ estas ĝi. Saluton. Duoblan penetradon. Saluton, karaj esperantistoj. Mia nomo estas Shirley. Mi devenas de Beijing en Ĉinio. Mi laboras en privata universitato, kiu situas ĉe la proksima loko de Granda Muro. Mi elkore deziras kaj bonvenas se vi aŭ viaj amikoj eĉ viaj familianoj havos ŝanco aŭ tempo vizitu Ĉinio, vizitu mi, vizitu mia universitato. Mi nepre klopode akcepti vi. Bonege, kaj vi havas vian propran universitaton, ĉu ne? Yes. Do vi diris hodiaŭ, ke vi nun starigas fakon pri Esperanto por instrui Esperanton, ĉu ne? Yes. Kaj mi memoras, ke vi diris, ke vi serĉas instruistojn de Esperanto el la tuta mondo? Yes. Do se oni estas interesata pri Esperanto, oni kontaktu vin, ĉu ne? Tio estas tre bonvena afero. Okay, bone, bone. Do ni nun estas irantaj al la drinkejo kaj ni diskutis ion en la angla, sed ni diskutis ĝin en la angla tuj post kiam ni parolis Esperanton kaj ni strangege miksis la anglan kun Esperanto. Do ĝi diris with regards to Gismo. Okay, kai tiam mi respondis. Oh, I really shot that. Mi volis diri, mi ŝatas tion, sed mi diris, I really shot that. Li havas multajn. Do, ĉu vi volas vidi mian virinaron ĉi tie? Mi havas tiom multajn. Pardono, edzo. Do, nun mi estas je la fino de la filmo, kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi feke devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, Deo colorigos viajn harojn. Yes!